Hingeminev ja mõtlema panev lugu kolmest koos elavast meest, kes kõik on leidnud oma elule jahmatavalt lihtsa mõtte. Ühel õhtul astub nende majja noor tüdruk, kes palub natukene vett. Mõtlesin, et lubaks ikka natuke romantikat ka endale. Ambitsioonitud romantikat! Gentlemanliku romantikat! Jaa, sa pursid seda inglise keelt kogu aeg, ma ei aru. Uku Uusbergi lavastus Vahepeatus. Reede õhtul kell 8 ETV2.